Кехенен, Бучаска Сахасре, информационный бирини Курогут, Сануна Татьяна Филиппова Капсибин, Аханрер Кюн, Белет, Угенмерин Бельсин. Ойур Бахар Нахсана, Республика Эльбир, Лех Меленский, Юхеблю, Устаргар Балагене, Устурда. Рубль Кюнтис Питкюс, Техардах, Менехан Ласка Павловская, Тюттен Алларабес, Техабарыга, Суолджатта. Горный лугун көрелек селенетин ыллара саңа жекулюхін тұттылар. Анал байыны жайы кыттылы ақтыра геройдар кемнереден бүтін Россия тағы тосқолғы өренеллер. Бүлі коратыгары орукта хабяға жекерген аналлақ күріқтеғи болла. Республикаға ойур бахардарынан федеральный тахымнағы ксаллағы бұхымай гарахиме салғанар бүкінгі дере 106-10 бахар белетінне. Итинден бир өлеуіне очоустара ураты харыстанар сирге тақсыбыта. Самай кең сиритаябыт бахар алданға денетелілер. Бүтехік жақшынан онны 32 бахар бекергенне итинден отутын төгіріктілер. Өлеуқымел енске ұлыстаргар балығыне ұстук, этингне қардақ күйіске түйен авиация үлетігер қарғығы өскетті. Бахару мұллары ғатығынша әтті үстен тақса кейі үлелер 139 техниканы туғаналар. Онтын үйе білі ұлығығары ойыр бахардарынан бұғымай ғаме ұстук ден ихтенерелер ордық құтталлақ балығыне бұракан өргөт нәхелектерін сірігер білетінер. Бүтехек жақшынан түйт тұхынша ғасир уаққа бұлжанна. Бүгінгі тұрғы ұлыстағы ұстар бөлі кепсир. Баракан оны үргет ұлықтақтыра байыстырғанан, күн тоқ көқтағынан, тоқтыны соқ асастан ұйда тұралар. Улыс кенеттен бағарға тұттылар аналтарилерін бензин, сәлі әркі тоқына адатынан қатшылар. Бораттан әбі 15 ПКС кәлі, ол ПКС үш фермерді, ол үлелеға, оны біліңі тұрғынан үш бодовозқа, оны алта пажарымасын үлелегедер. Оны үз түйін ләп линиятын барысы қатынан минерализованнай балағатардылынна онына 14-дүз сарсырда отыры от ұйтарға сұрымыттыра. Бөлін кейі бұл күн көстәк үрек бұракан, онына бұл өргөт қайыз қатынан от ағар баран ерін тоқтату үлеті болуға тұрар. Мен қыласатардан бұл от көлергер мәйдер үйескет ектақтырды. Аранес, күтін ең тұтан тұрым. Бұл қырғалы, бағайық не тұрғалы, дүрек қадылы. Бұл метр қалы, ұстын дейтер ұжы, онына көрімет, онтын ұнын атық барымыз, олатты бүліктен көмі болып. Дашын тақ құранақ кегілі отты өтеме, тұрағды өтеме. Бұл ауының бұл әді линетін бұй қапытындады. Оны үшілді өттірме балдыр, үліхеттер олар мекөріп көрілдер, істелдер. Ама көрдікті. 14 кейі 90 ардақ түйен ойыр бағарын қаптатты. Уат линияда көміскеннен білігін өлімен өлі дабаранан сібәстен өргөкке оны бірақағыңа уаттары арақсын тұрар. Нехелектерге бүгінгі күн тұрғынан құттал суға абат, бағары ұтарық суғы салғанар. Валерия Залтырев, Александр Дамов, Сағат телевидениеті, үйе білу. Рубль Кюнтис Питкюс, Техардах, Менехан Ласка, Катас Павловский, Хайсхатнан, Алларабес, Техабарыга, Республика Тахамнах, Суолу Алджатта. Сыр бұрын ұтоғыта сүйрен құмағы бүтінні сұрайан суолы ұлғанды қайытты. Джокускай Кураттан Республика тәғі суол салалтатыттан етенне су хеттуан сәтті тәрілті специалистері местетігер тақсын көрділер. Балығынені білістілер, онна қорымнені соттулар. Күн бүгін ұлғаны үйіктағымасынанларға суол сабылан тұрар, бүкіндерге өрімен үлеті бүттіғіне аяны сүргіт өқтірі. Білген болғана объемдар аға қадегіт, управление автодороқтан представителі кәлінлер, онына бүгін күнтен ремонтны өлелері сағылығы құпыт. Бұл сол основном назначенеті автоземник, Катас Павловск автоземнігі обеспечігінер, онына
улахан грузовой терминал га кирерсул. Он на аллара за протока аллара кирерсул. Бегани экстренно ардах кемитен солу саппыппыт. Блин была на крымасыналарга проход бар. Антон ремонтный лекенитен улахамасыналарга мея проходу обеспечен. Билигин ущербын аған барымыт, аварийны восклинтер үлетін сумматын тағаран барымытын үлетін сағылық тақпыт. Аспытны елі түмігінен республикаға 6-19 қолуыбына жылан етерейділер. Ол егер куяр сетемегер түйекіттер ұғайларғар сүрбет түйет кехекерен берен 30,600,000 тақсы сол көбайы бұлжатты. 6 үйрек тірілтетін үлехете, 5 үлете суық, 4 ағым састақ кеге, оныда тұттар әмсіғалі әтілер. Бұ недел аға сағымай әлбәк қарчыны ұхуян үлехете ордар бұд, кене 6 миллион керене үбі сөтер бид. Түйкіттер ұлсайынан жону инвестиция жерттінен қатчылыр ұқытын сөбден 6 кеген албын набыттар, кенелер 13 миллион 600 тұхынша салқы өкеріне сөтер бидтер. Түйкіттер Центробан, ФСБ, МВД, Госслуга, Росфин, Мониторин үлехеттер аттартын соң набыт түмігер 15 кеге әмсағаленбет. Кенелер түйкіттерге 16 миллион салқойтан тақса ұппыттар. Бұдағынан жону түйкіттер кредит оңыттырғы телеграмға бонусыларға албын набыттар. Илдар қаны сақа сірене хилге 12 тұхынша сүрбе әтсетті сылға дері бюджетін сүрін кәмейін мұняқы көрді. Айсен Николаев үбіт ұханы соруқтара бұхарылық тағын әтті. Ол егер республика бюджетін социалный қайысқатын қатшыйы бары төлібірі қаттан ағы барықтақ. Арғаңы дойдулардан арас қатшақ кере тұрар кемегер республика экономиката сайды солын тұтуғар дейін аға бағылық әтті. Кені үпонна экономика министері істебетігер келер 2 сылғы бюджет барылын бәлемдерге сордақтады. Онына үбілейін кәмейін, оны социалны салая проекттарын ұшыттықтыра. Горный улухын көрелек сәленетігер оң ағыз жекерген саңа жекілуін тұтты. Үтеуетіген қарбақ жеттен көхірі программы етінен тосқойды. Қағайттар бұ күндерге толыру қатшылылақ жеға көхі үйрілек түбігер сылжалар. Икі күрішен оғылық Люцияна, Дулыстан Павловтар, әдер специалисттар. Түй сергер күріті суық, оң тұхынче төлөйді, дейер ендалан олым бұттыры. Білігін саңа жекілуін тұтан көрелек қауқсуя саналақтар. Көрем баран үйір бүппіт ағай, үшөй бәкен қолын жені бер бүттер. Оны әдір специалистер кәдір болықтыны, үлілей кәдір болықтарын әме кәлін дегпін барым, үшөй бәже, таз же. Оты комиссия жөйдік бағар бүтден. Дұқ күйді абытым көрем баран мұн, бұл кәу ұлау жоңын ұлған бәжені бел бүттер. Саға өшмен демен әді Хетті тәңкте 3-6-4 квадратный метрдаға тәңгілі. Манына бейлікке 3 қостуа квартиралар бағылыр. Олар 100-бағыз квадратный метрдан сағылан хетті ондылығы дейелілер. Бұлары майтан ағылабыдым, оннатын бұл құбы келдеген тұрыбын. Тұн бүппідер атты мартығы бүппіде, одын ұл бүппіт. Оннаты бұл документация ген өтті бар, тұн ұлан, хитен, бүтен, білен бұл контракт бұтты олан баттынан тұрыр. Бұл сылға сөміт аққа, Маннық 12 квартиралар де тұтылған түміктен біте. Онтан отта сұрқы, 4 квартиралақ, мағарасқа 9 квартиралақ таз. Онны бәдігі істәққа, 4 әтәстәқ 100-100 квартиралар дейлі. Тұтылғылары түміктен яқты әқтір. Оны тағынан үші бұл программаннан ағымаға ағыз квартиралақ, 5 көлігер 13 квартиралақ, ғолуған негелегер 10 квартиралақ желер проекттерің ұғылда тұралар. Келер хылғыдылы желер тұтылымдары мәулі акирек тәқтерден бұланынан үрілі етекті. Қарбақ диеттен көхірі бірграмматы. Ұлыс нәхелектерін барыларын қабықтақ. Оның сотыры кемінен таз, толыру қатшылыла дейлерге дүй жоны олық сүйерін кетәхебет. Мехиман Дүскай Михуута, Горнай. Икі түнде сүрбе бір сыллақтан саға сірігер сүрек тұмыр ұрыларын кітарақ сұхар регионағы бұрайы күлелер. Оны Доробия қарыста бұла националіне тосқыл қолу ғыран ұйдалылар. Бұ қамсағын нәхленеға инфаркт, инсул күрдік ұрылары сәреттер оны өлі ұқсанын ағайатар сұрықтақ. Бұрайы көметінен ұлықтан туара ағын көрдір өте сетті бірігін күтшабыд. Итеніне жон ұлығын ұхына ортатынан сеттуын үс асқа дере ұхабыд. Бұрастар атеросклероз, инфаркт, инсул сібікіте бар болағына тұта көрдірінерге ұңыралар.
инсульт ден эми нырык ырахан ыры бегевары билер битнен илиевит атахпыт үлелевет тен курдук. Оно инсульт салын мине курудун каракый мандык признак тиет курдук бар болачылар. Атахпыт илиевит тутуяр, харахпыт көрөрөн мөнтүен хөп, оно бартыгар хас биди кихи көрөн хиахтах, оно туара атындык боллағына уже скоро ыңыран, скоро көрөн балыга келин хөп. Жакускайга агадойдуну көмискетчилер фондалары үлелебите сылтан орто. Бу кемихигер баястарга үгүстүк көмөлөстүлөр. Маны сергекинилер геройдар кемнере ден федеральный юретер тосхолго кытталларгар өйөбүл болар анал пууну арыйдылар. Усияны улуун уян дибивилигин олохтоого Ирина Голикова уала анал баяннай жайыга сылжан иккиин таптарбыт. Уңалийдин икки өтүнөн тосту ыттарбыт байыгы Ростов-на-Дону госпиталыгар килдер биттер. Өскөтүн докумуна сидери комулуннагынан эмчиттер операция оңрохтура. Ийек ии санарган долгуген эжие Аниси Михайловнаны кыттам ага дойдуну көмүскечилер фондага келбиттер кинилер сүрүнүүлөйттертен үсүгүн сүбүлөт. Сударство өйбүлүн көмөтүн туунан анал фондага сийлий баралдар. Маны өссө уюлга бирактаяктыре байестыры уанна кеннер же кергеттерин кытта сээргеэллер уоскуталдар. Адойдуну көмүскечилер фонда арылыгыттан 6 тыйынчытан такса кии келе сырыттан кеннер сүйлбе 2 тыйынчытан такса ыйытыыны бердилер. Онтон отыйын бастыгы күнүттен фондан өрөбүлө суох үлелир. Быйылгыттан анал баяннай жайы кыттыылактыра геройдар кеннере ден федеральный үгеретер тосколунан уюллалар. Үерак 2 сыллаах ону битердактеринен кеннер салаер үлага барыактарын сөп. Олийин үрдүк үрактаяктыры сүймерден ылалар. Маныга фонд онда салаларга пуннери терген байестерга быдан табыгастаах болла. Бремя героев тен программанан би филиал бытыгар ах касеп. Апрелига берет заявкалары быйыл керен тест тарыхтарын хэп сайтынан бербит жүннеру. А так анкета заявкайын ханга ылавыт аныс кысылга бюрех сылгар. Бу программа байестерга салаяр үлэгэ кирэнгэ көмөлхөр. Урен ыйталгар булактырына бия калыктын хэп. Туах бар мунар бут ыйтыга социальный сүрүнүячилер ыйан керден береллер. Күн бүгүн фондага сүрбеттен такса 10 үлэхит бар. Аңардыс бир үлэхит күнгө ортотунан 10 ыйака коройдур. Кинлер өссө өрөбүлөргө жугурнайдан субутага баскыгынагам кээ алтага дылы фонда ана агас болор. Апраз бапрогунан раз ыйтыларынан келеллер. Окудук детсадка, Асколага месте оголорун көрөрү эле оголорун келдерерилер. Санаторный курортный эмтелегенге. Онутон билим по мерам соцподдержки келелер. Ону бие баратын тун баратыбыт. Хорсун ходуот байыстарга уаны кеннер же кергеттергер тирех болар фондам. Сага сарине агасалата Жакускайга оюнускай улусага бар. Онны улустартын тие келен көмөлөгүннерен баралдар. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Жакускай. Жакускайга национальный и федеральный проекты олоққа келдері үлетін білігінерер бұстап көлеледі. Онны ортан ал үйрақ қығалара үйреттер оңырон тағар армастырысқа үтіміктерін, вупысниктар үленен қатшылығыларын, иде мастырысыватын көрдірер чемпионаттары регионнағы түхімақтарын кепсетілер көрдірділер. Россия үйрағын министері сибетін делегацията бары үлені керес сылжан көрді ихітті. Амматага Ленин атынан колхоз олугун көрдүрөр. 1900-тун 3 сыллаагы кинохрониканы саңардан краскалан, тыстан, устан документальный кино орон тахардылар. Кинага сакаасы сыр телевидениетин онна радиотун корреспондента Василий Куступтурап устубут материалын туганылар. Проект тухунан сейлекелер сюжетка.
Бобиган бир саланрат түгер Василий Костуктуров Ленин атынан миллионер холкос летен ұстыбыт материалын көрегод. Отчаларға холкос тірелебеде бөген сылақ үбілеуін көрсе, таланнақ сұруналы Сомарсун мәндеге онна солғатчын электринен сылжан үлелі әбіде. Холкоста ақтар олақтырын жақтарын, үлелерін қамнастарын үйедіп біде. Онтон быйыл амма холкоғын сүйіс сылығыр Василий Костуктуров летін архивтан болан сүйістен тақса кейт олару атын көрдөн. Ини бей Дмитрий онна Спиридон старостеннар үлелестілер. Кенелер ағалара отчаларға холкоз главный бухгалтырынан үлелі әбіде. Ағаға бұғыр әді бұ? Әлі ағында. Бұ, старостен Дмитрий. Ол сөтчет көрді главный бұғақтыр оқыр Беге боланы бит терапевт ағабат боланы старостин Спиридон Димитриевичтен бұл Ленин аты колхоз көтсүйбеттен тақы главный бухгалтерін ләбеке кене бәйті бұды кенеге ұрыйбыта Сомарсун ден кене бұл Ленин аты колхоз туынан даны дырбатын келдер бит сұрыйбыта бит ол онтан даны дырылды бұт әпті. Кейіне сүрін үлеттен саха көддірер хитінерер компания специалистері ұйттылар. Ол күрдік холкос история тұттан Эдуард Рудых Ақта, Дмитрий Андерсон Таңан Тахарда тұйғы ұғы Илья Петухов оңырды. Итенне Юрий Сергачев искусственной өйкеметінен бұлыргыз туыну ойуылан жүхіннен берді. Да, вот как раз они обратились к нам с помощью, чтобы мы им помогли. В виде эксперимента мы сделали вместе совместно с ними колоризацию. Вот их полностью материалы, и вот, чтобы они выпустили фильм. Мы разбиваем видео по кадрам, по фотографиям, и каждую фотографию отдельно обрабатываем. И потом это снова объединяем весь в видео. Бұқұрдық түгінші 972 сылаққа келбеніне құләннен үрдігі көрдіруіні әтес біт Ленин атынан миллионер холкос тұру үліғеттерін честен, кенелер аттырын солларын үйетеден, біліңі көлінеға үйтіу қолы бұрғына оңырдылар. Амал ұғынылық тұқтыра саңа тыңнамыд ұруққы кенені долгуя көрін, мақтал тұлларын үлеліс біт жонға анатылар. Лилия Варовская, Георгий Григорьев, Сақат Левинете, Джакускай. Амма лугар Преображенской таңара жете тутулан үләға кирбите быйыл 200 сыла. Ол итинен бу күннерге аммаға 3 күннәк паломнической экспедицияны тәридилер. Олом көл Покровка амма абаған хелектерігер урукку таңара желері турбут сердерігер сүгірюі бәлетін кирестері онна өйдібіні бұтырордылар. Олоқта оқтор чашобыналаргар таңараға сүгірюділер малы пақтылар. Күн бүгін ұлысқа сайынғы үст чачобын өлелер. Кенелерге Жакускай қораттан ағабыт тақсан таңара суыспаларын ұытар, беле күннерге күз кеме болар. Амманы хелеген Александр Невский атынан чачобыны әтіғаллақтыра бұйыл өрімен үлетін ұытан, ититер сетемге қолбонан күхіннары үлелдейір үңер сірденер бағалақтар. Кенелеске чаттарға білген оларар білген үлелдейір қамсыр дөмірге. Оманы ұрыққуды ғанатан ұрық жән оғы жүк дағаны ол ұлым көлігер, бұл бағат болдын, бұл Аллақ болдын. Оманы таңыра жетер, кейі тұққыдан, бәйті-бәйтер тұққыдан. Кінші таң бұл бұлыр баңында жәнлер ұныстан үйе күстерге үңен, сүйіктен, түгір көрдіген, тұқыр етіғайын. Түгір етіғайлі ағылыр дұқтар Құрқұғытын өйдейір бүтігер ұл, ұнтығата ұлақ үйіндіге бітен ұғарбап ұтыңбер. Дойдыбыт тәбір сүрегар Москваға үрін тұнағы ғығы ұстылар. Коломинская паркаға 17 түгіншаттан тақсы кейіт оғырухан саға үгес болбыт арас күрегар күнін көтігер күтінна. Оны тәне мұстыбыт жоңы кенсер, мастер, класс, аты тұту тәрейділер. Ғылжыттар бұлыргы ұру сиерін томын сергәтілер. Жолан түптер күз таңаға саба болғым тұны тартта. Бұйылғы бірағынегі жекерген оғай мақсылдырғар, онна анал байынны жекі күтті лақтырғар анатылар. Әйелеме бұ сірге мүністуғы болан тарғастылар. Бұйыл беге Жакускайдағы культура оны искусство колледжін ұсту жоңнары кәлі біт. Оны тәне бұл тіксіге, тіксі қората тұғығын сылғар ананар бұл үхі. Оны бұлын ұлуға өлжіттір, кенлеріме бұл үхі қақыттыны ұлалар. Оны тұн қомайоқ ең болықтың бұл сатуртағыта да тұра бұл Артур Николаевич Челингаровқа. Бұл артиканы арийға кені сүнкен қылатын ақтан сананы Тіксі бүйілігі тілілі біте тоған сылы. Ол сылығыр анан бүйге бұ Москва қорыққа кәлін жомуты сәргебетін көсөрі. Оның кенерге бұ тіксіттен үтіет ұлары тердәрі кәлі біт.
Сунтарга спорта сколота и китыхинча устылақ, нароттар и кердларнағы спорта аньолара идылларын сағана үлені сағалабыда. Осколы хуячылара олыстахары лақты күлелен, спорт мастардарын, онна бейлгі Европа чемпиона Лев Павлов күрдік аттақ соллақ спортсменнеры итен тахар бітіра. Сунтардағы тусту осколата Европа чемпионнанан оғылор настроениялара үчігей көбірге көктөктік күтталлар. Өрігөйді күйі бұқұрдық спортсменнары күнаттыр күйігі сірдір. Лёва, әйті-әйті бі бұзал бұтығарын ұлқан әйті-әйденден ағынна бір ұлт. Онында өрің көтін бұғылаттыры поддержкаланнар, күнаннар. Зал бұтыр өрі атмосферата, онында көрсекүшке жарығына ғыдерлен болғылар. Сотору кеменен болуқтағы олимпиец Павел Пинегин турнир ғарсын тартын сүрбебе соғы барыға. Кенелері күтті серге кебәйттен тие келендер, жарықтан асыл жаллар опыт ұлалар. Сұнтар школатын білевін, күсті ақ школатын. Онына бұл оқтыры үшейдік, маңнек мақылы үлдіргер, үшей тәпеліктер балдыр маңна. Дагестан Юрневин, Хасиур Тенкорка, училище Олимпийского резерва. Басты курсы бетедим. То, что Хасбирди, Эркихе Хана, Диханывин, Бетегар, Кихиманнык, Көрінігер Дағаны Кастер, Исторукарда Хайыр. Тренер дерсылы эргетчи оғыну сайынларығыға чепдегердеге үлелелер. Спорт оскола төрттен яғаттен сайынғы спортивный лағырдар нөңе оғылыру спортқа чөл олыққа ұхуялар. Тустуға оғынан ұтыға оттон бұйыл чепчеке атлетикаға онна боксаға жарықтылар. Бокса физически тұх. Хамсына ғыбе анадылақ көміскенер деген. Әнерейм олықтырын көмішкенерге. Боксы лағырын әбіз әсәбілетім, онына әсі әлбіқті әдіжеғым боксы лағырығыр. Әлбіқ оға онына ғабос қолаға жарықтанарын әбіліүр. Бейтін спортығар қайыр, қоббіта болын. Спорт сетихи Дорубай болу төріөте. Нюргуяна Қарчасова, Радамир Сергеев, Сунтар. Джекерген онна оғай мақсылларғаранан бүлі қоратығары орықта қабяға күректігі болла. Онна қорат джекергеттері кітінділар. Кайлақтыру ұстыр бәліқ бөт. Бәлімне әбісі жатыр көрім. Ирими Сафтар Юсоголық Эдергал Татьяна Улус Джахалтатын специалиха Родион Гимназия қайыстывыны чағын салаятшыта. Керген нелер олыққо көрудың көхтөктер, ұтылар терейінлері көтіп бәттер. Сочек кытынны бұд яқынада, мәнні көнірі болғылыр бұтын күлегеде тария кәлі әжарымын, бағасы кытын кеуіптергер кыттымын отты қайдар сочек басы кемесе ол қалы бұдден. Ол бұд бәйті спортсмен ең болын, түрген тарған сымса болын, бұд кытты қада кытты қаде өптінен кытынны бұд. Все таки мәнні конкурстар, және қайдар құл бұлдылар, мәнні сплачвайдыдылар. Эти курды кереми сафтары тенге джекерген күректі хейтігер барыта 6 ғыл 5 түхмәғнен кайылағы бұхарда. Ол курды қорукта қабяға катамаранынан коталағы, кумақ устын сүйірі, онтонда атын этаптарғы төрек бүттір оғыларын кытары кытыннылар. 5 күрігіне ағаты барыта кім бар, оңырар, бұрыстой күрігінер. Ол ең бейлі ең болан бары көқтіақты кытыннылар. Ден семей. Любви, верности деньги, анан эти не карты для слая его лихтера, анан бары карты ахты кутталлары гар багарабын. То что бары карты хи, бейлей багаю, вона билетох. Кахам, круп бир катыла нару тохтар болбадах. Бах хола бары катамара, на ханга мину амас кун турдум, саппордам я ханга амас кун турдум. Смеяна бартын, вандык, олар бутын мотивациялан. Эти курдук джекергени сомоголур, чөлөлөгү, спордук оолур терехин кыттылактара өрөбүл күннөрүн тухалакты катардылар. Онтон терияччилер инникетин бу күрөгү сыллата ытарга быланнатылар. Александра Хабытчарова, Иннокентий Колесов, Сака телевидениеде, Бүлү Луха. Аханырар бенеденник күн сонуна субу курдук, сынялан кейхини багарабыт, келер эфирге кірсе хадири.